Leubeh zalém geutanyoe daripada awak jahiliyah awai. Nyang mutang, nyang peutang, nyang peugala, nyang gala, sama-sama seupakat. Di lôn seupakat, bék ilée tingkat boh bak-bak neukoh ju keudroe neuh keudeh nyan. Ilôn cit hana meukujak lé u lampôh lé, kareuna meunyoe ka kupeugala keudroe neuh. Rida leubeh rida, nyang peunteng bi neubi péng keunoe 5 juta. Nyan cit hana kujak lé aju. Itanyoe pih cukôp seunang teuh. Bloe bék payah, ureuëng gasien taneumon cekak di geutanyoe. Pajoh ju boh phon-phon beureukan, boh mamplam, mamplam geuh nyan, boh drien, boh drien geuh nyan. Lheueh tamutang péng 5 juta bak geuh nyan, jaminan bak drien nyan, bak drien meuaneuk bék ilée neuk pajoh na meu-ié jeuet lé. Leubeh zalém geutanyoe daripada awak jahiliyah awai. Liah peugah cit, meunyoe neumutang sinaleh, jeuet lôn jok bék rugoe neubayeue sinaleh dua rée. Nyan teuma geutanyoe cit, jeuet kugala. Tapi asoe sigala macam nyan ka tanggong jaweueb lôn. Nyan hareuem. Kareuna prinsip geumala beurangkat dari hutang. Utang na tanggong. Meunyoe eunteuk watée trok tanggong, Allah hana geukheundak bagi lôn untuk ék lôn bayeue, supaya droen bék meularat kareuna ka neubantu lôn. Peue jaminan nyang bisa lôn cok nilai daripada lôn peutang keu droeneuh? Maka joklah jaminan hutang nyang geukheun bainah atau geukheun rahan atau barang nyang dalam gala. Tugaih peue? Tanyoe preh tanggong hutang. Jaminan, maka barang nyang ka tapeuduek sibagai boroh, han jeuet lé tapeubloe, han jeuet lé tapeusewa, han jeuet lé untuk bermacam tapakée, hanya tangui keudroe, tamanfaat keudroe nyang jeuet. Pakon? Begitu trok tanggong hutang, Allah gohlom geukeundak untuk ék tabayeue, bék tazalimi ureuëng nyang tem bantu geupeutang, maka tarelakanlah tanoh nyan untuk geupeubloe, geucok padub utang geuh nyan 5 juta leubeh woe keu geutanyoe. Seulama di dalam tanggong hutang, tanoh nyan milék ureuëng po tanoh, kon ureuëng peu-utang. Nyang tapajoh jinoe di gampông nyan adalah riba.